sgeulachd ann gun tàinig bàta a-steach dhan loch an seo, agus bha fear à Ùig a' cur sùil ris a' bhàta seo, feuchainn ri faicinn dè bha a' tachairt. Agus an ath rud, chunnaic e fear a' tighinn fon a' bhàta, snàmh gu tìr le poc air a ghualainn. Bha e ga cheasnachadh cò às a thàinig e, is faighneachd dha dè bha aige sa phoc, agus bha an duine ag innse dha gur e droch daoine a bha sa bhàta, gun robh iad gad iarraidh cunnartach agus gun robh esan, bha feagal air airson a bheatha aige, feumaidh e bhith gur e fìor dhroch Ùigeach a bh' ann. Chuir e às dhan an duine a bha a' snàmh gu tìr, chaidh e a-muigh airson faicinn dè bha aige anns a' phoc a bha seo. Sin an dòigh sin faighinn a-mach. Sin e, agus dh'fhalaich e an corp anns na creagan an seo. Thug e am poc às seo fhèin air ais a dh'Ùig agus chuir e na fhalach e air an tràigh, air a' mhachair, ann an Àird Raghnaill ann an Capadal. Tha feadhainn a' cumail a-mach gur e sin mar a landaig na Fir Tàileisg ann an Ùig anns a' phoc a bha seo. Tha diofar laigsean mòr na lùib, ach tha mi cinnteach gu bheil an sgeulachd fhèin mu dheidhinn na fir a thàinig bhon a' bhàta fìor, ach gu bheil pòsadh air a dhèanamh eadar dà sgeulachd gu tur eadar-dhealaichte, na Fir Tàileisg agus fear a chaidh a mhurt an seo. Feasgar 30 bliadhna air ais, bha mi a' coiseachd le caraid eadar na Hearadh agus Ùig a' campadh, agus chuir sinn seachad oidhche san taigh an seo ann an Ceann Mhàin. Agus mar dà uair sa mhadainn, nochd i le clobhd a chuir i air a' bhòrd agus dh'fhosgail i a-mach an clobhd agus dè bha sin air a' bhòrd ach vertebrae, bha i air a thogail bhon an corp. Dh'fhalbh i leis a' vertebrae seo air ais a Shasainn am bliadhna roimhe sin, airson feuchainn ri date-adh air a shon, feuchainn ri faighinn a-mach dè cho aosta 's a bha e. Agus bha am forensic scientist a bha air an test a dhèanamh dhi, cantainn rithe gun robh esan dhen a' bheachd gun robh e mar 200, 's dòcha 300 bliadhna a dh'aois. Agus bha i air seo a thoirt air ais còmhla rithe am bliadhna sin, airson a chur air ais anns na creagan far an d' fhuair i lorg air. Chan eil fhios aig duine gu cinnteach ciamar a thàinig na Fir Tàileisg a dh'Ùig. Ach tha an dreach seo dhen sgeulachd a' còrdadh riumsa, agus tha sgeulachdan bhon dualchas againn tric stèidhichte air an fhìrinn. Tha e snog a bhith a' smaoineachadh gu bheil cuid de na Fir Tàileisg fhathast an seo ann am Museum nan Eilean ann an Steòrnabhagh.